sad ovo? A mi slikaj. Ovdje šta radiš, bre? Hoću da zakačem nekog, vidiš? A ne, da ga samo baš preko tebe. Gdje ti je? Čekaj, kam? Gdje ti je? Kamen bolje, brate. Full HD, a? Kako su ovdje? Ej, jebote, da nađe kamen. Aj se potpi, a ne možeš ti. Uliko stede da nađe kamen. Nemo lepo rađen tamo, Ma ima kamena. Ambis. Moram malo. Čekaj.